Ngicela sivuleke kuMateyu sahluko 26 siqale kuverse 26 siye ku 27 noma 28 bese kuba kuMakho sahluko 14 kuMakho sahluko 14 Mateyu 26. Bathi basadla, Jesu wathatha sinkwa, wasibusisa, wasihlephula, wasinika abafundi wathi, "Thathani nidle, lokhu ngumtimba wami." yes Wase uthatha inzebe uyabonga, wabanika wathi, "Nathani kuyo nonke, ngoba lokhu kuyingadi yami yesivumelwano, lechithelwe labanyenti kube kuthethelelwe kwetono." ngicela sinake lapho lena ingadi yami lechithelwe labanganani labanyenti. Marko sahluko 14 verse 22 kusuka kuverse 22. Marko 14 verse 22. Bathi basadla, Jesu wathatha sinkwa wasibusisa, wase uyasihlephula, wabanika wathi, "Thathani lokhu ngumtimba wami." Wathatha nenzebe wathi, "Nasabongile," wabanika bonke banatha kuyo. Wathi kubo, "Lokhu kuyingadi yami yesivumelwano, lechithelwa labanyenti." Yes, lena ingadi yami yani yesivumelwano lechithelwe letawuchithelwa labanganani labanyenti, ingadi yami yesivumelwano. Ngichubeka ke seyingcenye yesibili le sibuka indzaba yesihloko lesithi sivumelwano sakho naNkulunkulu. Your covenant relationship with God. Budlelwane bakho naNkulunkulu lobusime esivumelwaneni. Kukhona langa lapho ngethula khona incazelo njengaloku nibona fanele kubhaleke ngesingisi lapha lokuthi masikhuluma ngesivumelwano sikhuluma ngani. Kini kuyabonakala? Okay, ndawubona kahle next week. Sivumelwano leligama lelithi sivumelwano la ngithathela khona ayisento sesivumelwano, kepha sivumelwano sisithatha ngale khona abantu abangiphazamisako lapha lolucingo lwakhe kepha mase likhuluma kade uthi inzephi nekuthi kumele athi inzephi kuze lito uthula bosisi labadzala ke lapho. Leli gama lelithi sivumelwano covenant luthathelwa ku Genesis sahluko 6 verse 18 la livela khona kwekucala. uNkulunkulu amemetela twenda isivumelwano naNoah. Leli gama ke lesivumelwano linemagama lengidawuthi asikhiya kuthi mawukhuluma ngesivumelwano yini tintfo letilakhatsi kuso lesivumelwano. Bantfu uma bema bashada nje bathathana basuke bangena esivumelwaneni. Ngisetonichazela kumbe emavikini lalandzelako kepha senginganebela kwasho umfundisi ashumayela inshumayelo yakhisimusi kanye kusengafika ikhisimusi. Senginganebela ukuthi kulesivumelwano ngiloyo usuke atethwesa umthwalo wekunakekela lomunye. Ngiloyo utethwesa umthwalo wekunakekela lomunye, wekusita nekusekela. Kude lo yaye athi mawutangiphekela kahle ngitakunaka. Kude lothi mawutangiayinela kahle ngitakunaka. Kude lothi mawutangipha imali yekuyo
Yekuyokwendani bomali. Yekuyochina. Yekuyothenga iBrazil. Ngita kunaka. Kude ema-conditions ngalama emagama. Ngalama emagama lesethembiso usenda ayi kungathi uyambhadala ngenxa yala kwendile. Usenda usengakade nekuthi liphalishe uyakwadi ukulupheka. Usenda usengakade nekuthi uyancishana noma uyephana lo babe lo. Usenda nje ubona umuntu uthi hayi siyawuze sehlukaniswe kufa. Mangabe kungileya ndlela yekuthathana lo wangena ngayo yekutekwa bengifunza ngiseklasini kule nyanga ya May sikuphi nyalo osesikuJuly inyanga ya June kuJune bengifunza eklasini ngenzaba yekuteka ngeSiswati ngafunza ukuthi itiye kakhulu letivumelwano takhona titiye kakhulu but lokutiya kwato akwendi lokuthathana kweSiswati bese kuba ngilokutiyile ngoba kumele kutiye kakhulu lenhlitiyo kumele kutiye kakhulu lenhlitiyo. So ke lesivumelwano yinto la utibophela khona wena uthatha lifindo lwakho utibophele utithi mfi utibophele kulomuntu bese lokuthi ngistawunakekelana ngitamnakekela kukuhle kukubi ngitawuba naye ematimeni nasemaluleni ebumphofini nasebunjingeni ngitawuba naye lokho ngilokulo sithi sivumelwano. Uma ke nganiketa ihomework mangabe labanye sebayikhohliwe ngicela kuphinze nginikhumbude ke ngingithishela lo kahle ngale kwaloko maningayendi le homework niye ekhaya nibuya nebadali maningakayendi le homework evikini lelitako ngingumphathi phela la le homework iGenesis sahluko 31 verse 44 kuya 54 lapho ngifuna nifune emagama lahambisana nale nchazelo yesivumelwano ukuthi siyini niyeva kambe bazalwane mangabe nje le nchazelo ithi it's a binding unbreakable sivumelwano lesikubophela singephulwa bese uyafunza silabantu ababili labana Jakobe sibonakala ngani lesivumelwano khulunywa ngengadi kukhulunywa ngetifungo ngifuna nikufune ke lokho la kulo Genesis sahluko 31 niyeva kambe bazalwane sesikwendile ke lokho ngifuna sizathu lesenta kwendiwe sivumelwano inhloso yekwenda sivumelwane usuke utibophela kulobudlelwane kulo lobudlelwane lonabo mangabe banibathathana utibophela kulo mangabe bangani utibophela kulo siyathi Davide na Jonathan batibophela it was a covenant so kusho ukuthi bophela ngalama emagama sebuhlobo lobu serious kungene sivumelwaneni sebuhlobo bodlelwane lobu serious kunanathi tivumelwano ke lestikhanzako letinye tato eBhayibhelini akusito tonke kepha nathi lengicabanga ukuthi kulokunifundzisa kwami ngicela sibe nato engqondweni mawucala encwadzini yaGenesis uNkulunkulu simbona ativeta aNkulunkulu lo wakha longena esivumelwaneni nemuntu kusho ukuthi uNkulunkulu uyatibophela kumuntu atibophele athi noma ngiNkulunkulu kude lengingafunga ngaye ngitifunga mine kuthi lokhu lengikushoko ngitawukwenda kutawukwendeka kutabanjalo sivumelwano sekucala lengifuna ukuthi nisinake ngilasendana Noah nitatfundzela ke lamavesi njengaloku nibona mangabe awubone ungesabe kusukuma usonzele noma ubuke lapha emuva etolo ngoba lokukhulu ngilokuthi ubone niyeva bazalwane ungacinisele kana ubone
kube ngathi usivakashi. Sivumelwano la senda na Noah, lesivumelwano leso usenda na Noah, kepha besithinza tonke tilwane, sithinza bonke bantfu. Sithinza bonke bantfu, sithinza tonke tilwane. Angithi zamcolo wabhubhisa konke. So uNkulunkulu ke wathi angeke asabhubhisa konke. Kusho ukuthi tilwane nje noma lingana kanganani tikhona letingafa, noma lingana kanganani bakhona labangafa abantu. Kepha lamhla sesabi asasho ukuthi nangizamcolo asifuna umkhumbi. Ngoba uNkulunkulu wathi bophela wathi angiphinze ngibhubhise umhlaba ngazamcolo. Solo lesivumelwano ke siyaphila uthi uNkulunkulu mangibona umushi wenkosazana ngithi awukhumbula sivumelwano sami. Sivumelwano sesibili usenda na Abraham, sithinzana naye Abraham, sithinzana nebantwana bakhe Isaac, sithinzana nemtukulu Jakobe, sithinzana nesive sonke saka Israel. Lesitukulwane sihambe sithinze Mesiya umsindzisi. Sihambe sithinze bonke labakholwako njenga Abraham, bantwana ba Abraham bathola sibusiso ngoba uNkulunkulu wathi ku-Abrahama, you will be a blessing to the nations, not to the nation. Kusho ukuthi nathi lapho siyasithola sibusiso kule sivumelwano uNkulunkulu lasenda na Abraham noma besingekho kepha nathi sikhona. Bese sivumelwano sesithathu ngulasenda na Mose, Mosaic covenant. Lesi lasenda na Mose usenda nesive saka Israel kahle kahle. Lesivumelwano leso lengifisa sikwadi kakhulu ngaso sitawuphindze sibonabone masachubeka mangichaza kumbe mavikini lalandzelako. Lesivumelwano leso besicondzene nesive saka Israel, lemisimeto lokuhlaba lengadi yetilwane bekucondzene kakhulu kuphela nesive saka Israel. Niyeva bazalwane, hayi bani betive. Kwesibili lesivumelwano leso kulama verse ndawubona ukuthi bese sesikhashana kuze kufike kuphelela kwesikhathi la Jesu atawufika khona. Kwenela kufika Jesu kwase kuthiwa holide kulesivumelwano. Kwase kuthiwa holide. Niyawukhumbula makafa Jesu sihenqo selithempeli selindwangu yasethempelini sadzabuka kusukela etulu kuyaphasi balungisela kwenta imhlatshelo. Makafa Jesu holide bantu babuyela netimvu tabo emakhaya ngoba bese kuphelile ingadi yetilwane, bese kuphelile lebeyizama kukwenta kulungisisa umuntu. Haleluya. So ke wonke umuntu lamuhla losasebenzisa ingadi yembuti, ingadi yenkukhu, ingadi yesilwane sowusebenzisa into lese ya expire ayisasebenzi. Akusasusi lutho. Niyangiva bazalwane. So ungageza njengoba noma una oil uyageza ngemanti unene insipho ungenayo. But oil akayindzawo. Banu sebangasiyenga nje bakuyenge ukuthi lapha unemashwa kufuneka imbuti lemhlophe, mtshele ukuthi ingadi yetilwane kahle kahle beyendelwe sive saka Israel futhi beyendiwe kwaze kwafika Jesu. Kwenela kufika Jesu kusekuthiwa holide ayisasebenzi lento. Ayisasebenzi. Amen. Ayi nacishe ngahlabela. Bese kuba nesivumelwano lasenda uNkulunkulu lekuthiwa usenda na David, Davidic covenant. Lesivumelwano usenda nendlu ya David uze uthembisa ukuthi intonga yebukhosi angeke iphume endlini ya David. Lapho sekuna Jesu lotako atawuthatha bukhosi achube leso sivumelwano sesihlalo uNkulunkulu lathi bophele khona ngesifungo wathi intonga yebukhosi ayiphumi. Eyibazalwa niyambona uNkulunkulu ukuthi angathi bophele entweni uthi bophele akuguculi lutho.
no matter the time, no matter the years. So David ke uthola lesivumelwano sendlu yakhe, but futhi ngekwebuve saka Israel ngoba uyawubusela kaIsrael Jesu, kanzi futhi ngekukamoya utawubusa umhlaba wonke. Nathi lesikholwako siyangena kuleso sivumelwano ngoba Jesu nathi inkosi yethu, nathi siyasalutha. Hallelujah, hallelujah. Sithi majesty, your majesty. Sibabata siphakamisa bukhosi bakhe Jesu. Masihlabela la engqondweni yami ngibe sengiba nesithombe sekungena kwenkosi, kube kuthiwa nje kungena inkosi la kude lokutshelako ukuthi sukuma ukutsheliswa ukuthi awukaboni ukuthi ngena bani. Ngale kwaloko nawe ufuna kubo ngeke nje uhlale ingena inkosi uhlale phansi ufune ukuthi kubone ukuthi uhleti phansi. Noma ungade ukuthi usukumelana usmayilela ini, kepha uyasukuma usmile. Uthi ufuna ukuthi nawe ikubone, ngisho ingeke ikubone. Itawubuka ngakuwe kumbe but ingakubona. Bayethe ezulu umkhulu yesabeka. Yeah, yena ukubona mbamba. Ukubona mbamba. Makabongwe Jesu. Sihlalo sebukhosi sivumelwano na Davide. Kuze ngide ugijima ngifike ekugcineni bese number 5 ngilesitambukisisa kakhudlwana ke number 5 na number 3 sivumelwano saMose. Ngidawuzama ukutihlanganisa kumbe ngebuholi benkosi evikini lelitako. Lesivumelwano lesisha ke sendiwa nguJesu. La sifunze khona Mateyu uyafakaza uthi Jesu wahlala phansi nebafunza ngayi kuyawufa, na Mark uyafakaza, na Luke uyafakaza, na Paula uyafakaza incwadi yamaKorinte bekuqala sahluko 11 kuthi Jesu kulobo busuku labekade awunikelwa ngabo wathatha inzebe wathi lena yingadi yami yesivumelwano nani. Nikhumbule kule nchazelo yesivumelwano kunekuchitheka kwengadi. Yingadi yesivumelwano lesisha. Nangwe mavesi lokuthi kuthiwe sisha lesivumelwano ngilokuthi lesi besisolo sibambile sigadzile besingamsinzisi umuntu, kepha bekunekukhunjulwa kwemacala lilanga ngelanga. Bekufa timvu, kufe timbuti, kufe tilwane lilanga ngelanga. Bese njalo ngeminyaka sekunemhlatshelo yakhona leyendiwako ngeminyaka kube njengaloku stile nje ngakukhala timvu, kukhala timbuti ngaphandle, kukhala tinkukhu, silethe umhlatshelo site ushweleta kuNkulunkulu. Kepha wafika malamlela taphumula timbuti. Letha sonzele ingadi, inhlitiyo yethu ifafatiwe ngengadi, nembeza wethu afafatwe ngengadi yaJesu. So sekwaphela ke lokuletha leyo mihlatshelo leyo lebeyilethwa kuze umuntu ate usinza. Lokuthi sivumelwano lesisha kufanana ke singafanekisa nenyalithi lenzala. Bangaki labangaze baye esibhedlela bayojova? Ngicela kubona Tandla. Angisho kulomnyaka, ngisho solo watalwa nje. Hayi kube uphakamisile bengidawuthi ngilokuthi awathi ukuthi bakujova useliswane. So cishe wonke umuntu lophilako la wendlulile emjoveni, noma ujove nyalo noma eminyakeni lophelile kunemjovo nje loke wawuthola. Lengwadi yatiko ke ngaphandle mangabe kukhona lo ngangiphikisa serious dokotela noma nurse mase sibonana ngaphandle hayi nyalo ngisepulpit ngeke ngimthini ngoba yena usebenza kona. But leliqiniso nami lengilati yatiko kancane ngulelithi inyalithi ngajova lomunye ngeke uyisebenzise kulomunye. Abakuvume make maziya ngicethile onginesi.
So ngeke angene emaphosa kufakwe isibuni sakhe bese uyangena dludlu nayo lenyalithi beyisebenziswa amaphosa faka isibuni sakhe kuqhamuke lomunye inyalithi nje kuthiwa yayisiyonga inyalithi njalo nibona simo semnotho kuthiwa asonge kungene line lapha abantu abang10 bese bathi ayiseyicunzekile asale siyilahla but inyalithi iyinye iconzene nemuntu omunye leni kuze kungathatheki kugula kwaloya ngoba kugula kwakhe kusengadini nikunake ke lokho kugula kusengadini ngoba nekuphila kusengadini kusho ukuthi wajova ngemjovo ngenyalithi lesetshenziswe ngilomunye sewujove kugula kanti bowuthi ukhokha kugula lengadi yetilwane emangala tawufike athi yinathe kuGenesis 9 verse 4 uNkulunkulu wathi lengadi yetilwane nibodla inyama but ningayidli ingadi kusho ukuthi uNkulunkulu bekavikela umuntu ekuguleni lokusengadini yalesilwane asivikele manje ke sitawubuye siyicethe ke kakhulu uma sesibuka lesivumelwano sengadi yaJesu lengakusho lamhla ukuthi mangabe uke wathola emanga nake nevamos kuthiwe ake siye kubemanga mase babuya bese babuya sekuyini sekuliqiniso kanti bekuye kubemanga mase kubuywa ke sekuto implementwa lokhu lekuthiwe siyakubemanga mase babuya sekuliqiniso mangabe ke uke waya wathola lokhu lokuthiwa awu ngemanga bese kuba liqiniso kuthiwe hey uyabona unesinyama kufuneka uthole ingadi yembuti lemhlophe noma imbuti lemnyama ngibando watiko ukutholakala imbuti lenjani anathi cha niyakholwa amen niyakholwa bazalwane ngiyatubongela kuJesu haleluya kuba nebazalwane labangini so laba ke labathola lengadi leyo ekuhlaleni kwami nekucoca hayi bazalwane but laba labathatha lendlela leya yekuthi nabo bathole emandla bathole ama powers mase bacoca tindzaba tabo hayi lengitibona nje ku YouTube noma lengitilalelako na ku YouTube ngatilalela emalanga naze encwadzini kubhaliwe but nama sengitihlalela njengemfundisi bayacoca ukuthi kukhona la kufuna lengadi uyinathe ise fresh lengadi yembuti uyinathe igcwale siso leqiniso lakhona unathinsila ngoba unatha lempilo yalesilwane mangabe unatha ingadi yembuti sekutabo bana lakhaya sekutabo banemsindo nje ngoba imbuti isilwane semsindo sekutabo banemsindo mangabe bewuhambe uyofuna ukuthula bathi hey ngcono uthole ingadi yemvu kuthula hohlo bese kuthula kakhulu so uyahamba ke phakathi kwembuti nemvu imvu nembuti na uzusangane sikepha nginatha iphinyalo ngoba ngithi ngiyathulisa kuthula nya konke ngithi ngiyavusa kuvuka kakhulu konke sekuyedlulela futhi say overload why ngoba akunakwendeka ingadi yetilwane isuse it will never happen for the blood of animals to take away bowafunza lawo magama ngesingisi it takes nothing away
akusisusi sinyama kuyasengeda igazi lemihlatshelo yonke ebaJuda azange lasusa kodwa Kristu kuleli viki lelitako mangabe inkosi sihola kulolo hlelo lolo ngeke ngathi kahle kepha ngase kutawufuna sibe nesidlo senkosi lesicondzene nemuntu lonathiswe imbuti yesilwane ay makabonge Jesu kuze sitokhokha lengadi yesilwane ngengadi yeliwundlu laNkulunkulu hallelujah thank you Jesus so kuba ngazuthi kuhlazisana kanti kulungisisana kusitana ngoba silwane asihlale ekhaya sihlale esigangeni kusho ukuthi mangabe unathe ingadi yesilwane impilo yakho itaba impilo yesiganga makabongwe Jesu ngengadi yakhe isusa licala isuse mashwa isuse mabhadi leyo ngadi leyo asiyilanzi kaIsrayeli ngiko sihlabela sithi ngo kukho mangabe awuzange sewuhlupheke bantu baNkulunkulu bahlupheke embambana ngaphandle lo munye uthi kwathi ngasacala imeme engcenayo eblohweni ihamba ikhala ayimemile angibabe nje uhloniphekile kepha ebusuku kwathiwa yimeme kepha umntwana akhe akammeme mazi yakhala umntwana hey thatha hamba kunona hamba kumaka hamba kumaka kepha imbuti yakhala lathi indlebeni takhe kuthiwe yewela nayo ngoba ngeke wewele kuletinto letikuvimbele wela nayo ngiyayifisa lembuti kube ayifanga ite ucoca tindzaba athi angaze ngawuva mnanzi umhlana wendoda lehluphekile yangeweta kepha mina ngangayeweti ngoba ingadi yaJesu seyasayina uthi sekude lenye ingadi leyawusita umuntu ngoba sekuchitheke ingadi yaJesu makabonge Jesu
ngicela sisukume encwadini yemaHebheru sahluko 13. Esivumelwaneni kunetinto letintsatfu, kunesethembiso, kusebente ingadi, bese kusebenta i-signature, i-seal. Letinto leting-3. Kunemavi lasetshenziswako makwentiwa sethembiso. Kuyakhulunywa. Ngiko mawuyile kulaba labasebenta leto tinto leto lengaphandle vele ufike ukhulume noma kungathiwa awusithuli. Bafike bakhuluma. Ukhuluma mbamba ngoba usukubamba emathuba. Khulume mbamba. uNkulunkulu makenda lesivumelwane kunemagama lawasebenzisile esethembiso nangemalayini ekugcina lamabili uNkulunkulu makenda lesivumelwane gijima phosasi sitobambana makenda lesivumelwane uNkulunkulu uthi kumuntu ngingeke nguyekele kusho uNkulunkulu uyethembisa uthi ngingeke nguyekele awungozi mangiva ngingena emlilweni ngingishedraki uthi uNkulunkulu bani neliqiniso linye emlilweni utawungena but mina ngeke nguyekele ufungile uNkulunkulu wathi bophela and angimati umuntu ngawubuya lo ngaphikisa uNkulunkulu uthi ngingeke ngikuyekele. Number 2 ngingeke ngikushiye sebakushiye bonke labanye uthi uNkulunkulu ngimi lo tawusala nawe ndawusala nawe kukushiye tonke tintfo mina ngidawusala nginawe ngeke ngikuyekele ngeke ngikushiye imali yashiyana uNkulunkulu akashiyana tihlobo bangani bayashiyana bagucukela nabantu nami ngeva bathi njengetshwala angizange sekubunatsi ngibani longafakaza sivele etshwala bayagucukela naphakamisa sandle uningcwele kangaka bazalwane bengisho nje emuva hayi lamuhla ngoba phela lamhla nako njalo sonke sigcoka ingubo yenkonzo uye bazalwane kuta kwethu enkonzweni asiketeli kutokwentela uNkulunkulu kuze atosithanza siresponda kumuntu lofunge singakwati ngisho kumentelani wathi wonke lophendvuka kwakholwe indvodzana yami ngeke ngimyekele ngeke ngimshiye ngeke ngimshiye esandleni khona lokucedzela nebuthongo kulamalanga khumbula nanga emavi sethembiso tikhumbule kulokholwa kwakho awukho esontweni usesivumelwaneni uthi khumbule nje lamagama langifonga uthi noma buthongo bungibalekela kepha uNkulunkulu uthe ngeke angishiye
noma tindo tingishiya abantu bangishiya tindo tingigucukela uNkulunkulu uthi engeke angiyekele noma bangiyekela bonke labanye kepha ushilo wathi ngeke angiyekele. Ngicela sisho lawo magama lawo nje, ngicela niwasho emva kwami, ngingeke ngikuyekele, ngingeke ngikushiye. Amen. uNkulunkulu ongcwele mawuthunyiswe ebandleni lakho ngesethembiso sakho, ngoba siyaphatheka noma besingede sabona siyaphatheka ngetikhathi tetingoti letimatima. Sandla sakho lesingabonakali ngeliso lenyama sende sangabambeki sangakhanzeki, noma sibambekile sakhanzeka wenda saphunyula, noma singenile emlilweni wenda saphuma saphila, ngoba utethembisile wathi ngingeke. Nalamuhla Nkosi siyabonga solusho njalo uthi ngingeke. Mawuthunyiswe ukhathimliswe phakade naphakade libandla lithi amen. Amen.